א גוט מארגן ערב שבת קודש פרשת וישלח. מורא'דיגע זאך, מען גייט יעצט מאכן די השלמת הפרשה, אזוי הייסט רופט מען עס השלמת הפרשה, כאטשיג באמת די חק סדר האט זיך שוין געענדיגט ליל שישי. פון דא ווייטער איז יעדער איינער אליינס קען זיך משלים זיין די פרשה, אונז האבן עס אזוי איינגעפירט אז מען איז משלים די פרשה, but אויב איינער וויל דווקא גיין נאר מיטן חק שיעור קען ער skip ן גלייך צו משניות, פרייטאג איז נישטא קיין חומש בעצם אין די חק סדר החק לישראל, so איך איך לערן עס נאר דורך, מען מאכט השלמת הפרשה, ס'איז נאך אביסל א לאנגע זאך, so צו עס ענדיגן צו מיר גיין אביסל שנעלער ווי געווענליך, און כדי אנצוקומען צו משניות, גמרא, זוהר, און הלכה און מוסר. אבער פארדעם האב איך געוואלט זאגן קודם כל ס'איז גע sponsor ט היינט נאכאמאל דורך אונזער ידיד יאסי מאשקאוויטש לעילוי נשמת זיין מאמע די צדיקת שרה יוטא בת רבי יוסף אין די בת עין, און מזל טוב פאר די ברית פאר נפתלי צבי און זיין ווייב רייזל, און פאר די baby זאל זיין א זכות טאקע. זיין געזונט און שטארק און געבן אסאך נחת. At this moment ווייס איך נאכנישט די נאמען, אבער אפשר ביי די end פון די שיעור וועט מען שוין יא וויסן. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. וואס איז טאקע די תירוץ פון. איין מינוט ווארט א רגע, יא ער פרעגט וואס די תירוץ פון ווי? די חידה. פון די, אה פון כ"א כסלו? מען גייט שוין זאגן, זייער גוט. דאס זעסטו דאס זענען תלמידים וואס האלטן מיט, אז דורכגעגאנגען 24 שעה כמעט. און מען פרעגט נאך אלץ די קשיא, מארגן, גוט מארגן, אזוי גוט דיך צו זען. אבער קודם כל וויל איך אויך זאגן אז עס גייט זיין שבת די יארצייט פון רבי יצחק חי טייב לא מת. What? יא, לא מת. ער לעבט יא צו ער לעבט נישט? ער לעבט נישט, ס'איז א גאנצע לאנגע מעשה פון אים, כ'גיי נישט מאריך זיין יעצט, אפשר זונטאג וועלן מיר רעדן וועגן דעם. איך בין געווען ביי זיין קבר, ער ליגט אין טוניס, אין טוניזיע, און דארטן איז א מנהג אז מ'טרינקט אראק, מחיה, אויפן קבר, און מ'געט דארטן, ביי די קבר געט מען דארטן צו טרינקען. מארגן גוט גוט מארגן, גוט מארגן. ני ני ני. גוט מארגן. So דאס איז א זאך וואס איז basically, יעצט וועלן מיר רעדן וועגן דעם מענטשן נאך שבת, און כ'מיין זונטאג. און יא, דאס איז, און נאך האב איך געוואלט ברענגען אויך די ספר, כ'געדענק זיך גערעדט נעכטן וועגן די רמחל, אז די רמחל האט געמאכט א ספר פון א play, so דא האב איך איינע פון, ס'איז דא איינס דא, פונעם דרוק, לישרים תהלה הייסט עס, ס'איז געמאכט געווארן פאר א חתן יעקב און א כלה רחל, און די וועג וויאזוי ס'ארבעט איז, קודם שרייבט ער דא די scenes, דיבור א' געשענט אזוי, דיבור ב' ג', ס'איז דא דא חלק א', חלק ב', חלק ג', ס'טייטן דריי, און יעדע דריי האט אפאר acts, דא פארציילט ער פאשעגן א משל, ער explain ט דא וואס די משל איז דא וועגן, דא שרייבט ער די שמות המדברים וואס איז basically די ווער זענען די characters אין די play, די משל איז תהילה איז בת המון, דאס איז יא, יושר בן אמת חתן תהילה, רהב, תרמית, שכל, סכלות, סבלנות, מחקר, עבד, קריאים, זקן, סופר, משפט המלך און משוררים, און דא האט זיי א משל המדבר. עס איז געשריבן געווארן אויף א זייער א הויכע לשון הקודש, אזוי ווי להבדיל שעיקספיר האט געשריבן plays, האט ער געשריבן זייער א, היינט רופט מען עס א Shakespearean ענגליש, וואס היינט ווען איינער ליינט עס זאגט ער אוי דער שעיקספיר האט נישט געקענט קיין ענגליש אפילו, ווייל ס'sound ט זייער ווייט. דער לשון הקודש דא איז מורא'דיג א הויכע לשון הקודש, און דו קוקסט עס אן, ס'איז געשריבן געווארן, דא זעסטו, למשל דא שרייבט ער תהילה לבדה בשדה בין ההרים, אליינס אויפן פעלד צווישן די בערג, און זי זאגט, הוי צייל קצוף מסוג, הוי יכלי מים, מפז יקרים יחד, הרי מנוחו כל סלי מרגוע, הבודדים שלוו ומפיקי השקט. מה אבהרו בכם כמה הגילו, על שיחכם, כי השם על ענוות דשא, כי סך על ענוות דשא. מכל שאינו ריק הכריני, מה נחלוסי כי מרו שבעתי. בקיצור, מ'קען מאכן עפעס דערפון. און דא האסטו די גאנצע זאך, רהב זאגט מתי אשלם אומר לך אשיבה אחי כי על כל טוב כל תגמולך. היי מצא כביר עוצם ידיך, לא תשע אלוסי להמציא עיני. בקיצור, ווער ס'וויל קען, און ווער ס'ווייסט, ווייסט, און ווער ס'ווייסט, האט קיינמאל נישט וויסן. שוין, וואס נאך האסטו געוואלט וויסן? די תירוץ, די תירוץ איז עבדים היינו לפרעה במצרים. די קשיא איז געווען, פאר ווער ס'איז נישט געווען דא נעכטיגע שיעור, און אפשר איז צו וויסן, איך גיי פרעגן, ווער איז געווען די ערשטע וואס האט געמאכט א סעודה כ"א כסלו? די רבי'ס גבאי. די רבי'ס גבאי? יא. וואס זאגסטו? ווער? עפעס א history. זייער גוט, עפעס א מעשה. איז דא אזוי, רבי חיים קניבסקי ברענגט אראפ א מדרש תדשי, מדרש תדשי, ווי הייסט עס? דאס איז גייט פון רבי פנחס בן יאיר. פנחס בן יאיר האט געשריבן אז ס'הייסט ברייתא דרבי פנחס בן יאיר, מ'רופט עס מדרש תדשי ווייל ס'הייבט זיך אן די ערשטע ווארט תדשי הארץ דשא אויף פרשת בראשית, so רופט מען עס מדרש תדשי, און דארטן איז דא די איינציגסטע פלאץ א source ווי ס'ברענגט אראפ די birthdays פון די שבטים. ראובן ווען איז געבוירן געווארן, שמעון ווען איז געבוירן, שטייט אז ראובן איז געבוירן געווארן י"ד כסלו. happy birthday ראובן. קומט אויס לויט דעם חשבון אז 8 טעג נאכדעם איז געווען כ"א כסלו. so די ערשטע סעודת ברית האט יעקב אבינו געמאכט. און guess ווער ס'איז געווען דארטן? לבן. אפשר איז ער געווען סנדק אפילו, איך ווייס נישט. שווער, מ'געט פאר די שווערע זאכן, ניין עפעס האט מען אים געגעבן. קריאת השם ווייס איך ס'איז געווען יעקב, ווייל ס'שטייט ויקרא שמו ראובן, קען זיין די מאמע. אבער זעט מען די ערשטע סעודה כ"א כסלו וואס אונז ווייסט מען אין recorded history, לויט די מדרש תדשי איז געווען ראובן'ס ברית. יעקב האט געמאכט, עס איז געווען די ערשטע baby, נישט געווען קיין ברידערס, נישט געווען קיין שוועסטערס. ניין? nice? געבוירן געווארן י"ד כסלו? ער געבוירן געווארן י"ד כסלו. נו, אפשר הייבט מען צו מאכן סעודות י"ד כסלו פאר די birthday. אויב איז ער געווען געל וואלט עס געשטאנען אין די מדרש, ניין? זייער פיין. okay, שוין, האבן מיר שוין געענטפערט די חידה, יעצט קען מען אריינגיין אין די השלמת הפרשה. האט שוין געזאגט די sponsors? יא, okay. זאגט די הייליגע תורה, מיר גייען גיין אביסל מער 1.25, so די אלע וואס זענען אויף 1.5 קענען זיך אביסל אראפרוקן יעצט אויף 1.25, ווייל איך גיי adjust ן, דא קומען מיר דאך צוזאם, מען גייט מיר צוזאמען פון די highway און פון דא ווייטער. זאגט די הייליגע פסוק, וישלח ל"ד פסוק ג', ותדבק נפשו בדינה בת יעקב. דא זעט מען אז שכם, דער שכם, דער שכם קומט אן, ער געכאפט א אויג אויף דעם, אויף דעם דינה, זאגט, העי, נו, און עס איז געווען, ער האט געטון וואס ער האט געטון. ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, און ער האט זיך באהאפטן צו דער דינה בת יעקב, ויאהב את הנערה, ער האט ליב געהאט דאס קינד, דאס מיידעלע, וידבר אל לב הנערה, און ער האט געטרייט איינצורעדן, ער האט געטרייט איבערצורעדן דאס מיידל, זאל וועלן חתונה האבן מיט איר. ויתרע את נפשו בדינה בת יעקב, ורחם ית אלמתי, עס איז געווען א יונגע מיידל, הנערה שטייט, די יונגע מיידל, שטייט איז געווען 8 יאר אלט, רבונו של עולם, ומלל על לבו אלמתו. ויאמר שכם אל חמור אביו לאמור, שכם האט געזאגט צו זיין טאטן חמור, טאטי, קח לי את הילדה הזאת לאשתו, געב מיך די מיידעלע פאר א פרוי, ואמר שכם לחמור אביו לאמור, סב לי את אלמתא הדא לאתי, ויעקב שמע, און יעקב האט צוגעהערט, ער האט אויסגעהערט, ער האט געהערט די gossip וואס גייט פאר, אז חלילה וחס וואס גייט פאר דא, כי טמא את דינה, דינה, אז ס'איז געשען אזא זאך מיט דינה, בתו זיין טאכטער, ובניו היו את מקנהו בשדה. זיינע זינען האבן געהאלטן מיטן דעמאלטס קער נעמען פון די שעפעלעך, והחריש יעקב את בניו, יעקב האט נישט געמאכט קיין געוואלד, ער האט נישט געשריגן, ער האט נישט גערופן, ווייל ער האט געוואוסט איין זאך, אז טאמער זיינע קינדער ווערן געוואר יעצט, גייט זיין דא כאאס. ער געקענט זיינע זינען, יעקב'ס קינדער זענען געווען גיבורים, עצום, יעקב אליינס איז געווען מורא'דיג שטארק, אונז ווייסט מיר פונעם שטיינדל. זיינע קינדער האבן געהאט זיינע כוחות דא. 12 בנים גייען קומען דא. 12 יעריגע קינדער, יא, 12 יעריגע boys. פון דא זעט מען אז נישט געווען געל. so איז במילא, אזוי שטייט אין אברבנאל, זאגט אז אויך די אברבנאל ליגט אויך אין פאדווא by the way. נישט ווייט פון רמת valley, אין אנדערע cemetery. ער האט אים נישט געלייגט דארט, מ'האט אים געלייגט אין א אנדערע פלאץ, מ'האט אים אהינגעטראגן, ווייל מ'האט חרוב געמאכט יענע cemetery, מ'האט עס אהינגעברענגט דארט. ויעקב שמע הרי סאב ית דינה ברתיה ובנוי הוה עם גייסותיה בחקלם, ושתק יעקב עד מעשיין, ער איז געבליבן שטיל ווילאנג זיי זענען געקומען. שוין, meanwhile ויצא חמור אבי שכם אל יעקב לדבר איתו, חמור, דער טאטע פון שכם האט געזען אז יעקב ווייסט דערפון און ער מאכט שוין געוואלד, האט ער זיך געטראכט, אה, אפשר קען מען אביסל, אפשר קען מען טאקע מאכן א שידוך פון דעם. ער איז געגאנגען צו יעקב רעדן וועגן דעם, און פאק חמור אבי דשכם, לבת יעקב, למללא עמיה צו רעדן מיט אים. ובני יעקב, און די קינדער פון יעקב, באים מן השדה זענען געקומען פון פעלד כשמעם, אזוי ווי זיי האבן געהערט וואס גייט פאר. זיי זענען געווען אזוי צובראכן, זיי האבן געהערט זייער טאכטער, זייער זייער שוועסטער, ווי עס עצבי האנשים און די מענטשן און די קינדער זענען געווען זייער זייער טרויעריג, ויחל להם מאוד, זיי זענען געווארן זייער, עס האט זיך זייער, עס האט זיך זייער אויפגערעגט, כי נבלה עשו בישראל, פון דא קומט עס, א נבלה איז געשען געווארן אין ישראל, לשכב את בת יעקב, צו מען זאל טון אזא זאך מיט א בת יעקב, א בת יעקב מיידל, א טאכטער פון יעקב אבינו, וכן לא יעשה, אזאנס טאר נישט געטון ווערן, נישט נאר צווישן די אידן, אפילו ביי די גוים, זייט די מבול האבן זיך די גוים אויך אונטערגענומען צו אפהיטן אויף די מינע זאכן, אזאנס זאל געשען? זיי האבן אנגעהויבן צו אנוואפענען, ווארט א רגע, וועסט שוין הערן וואס דא גייט געשען. ובני יעקב עלו מחקלו כד שמעו, ואתנסיסו קברייא, ותקיף להון לחדא, ארי קלנא עבד בישראל, למשכב ית בת יעקב, וכן לקשר לעזבדא. זאגט די פסוק ווייטער וידבר חמור איתם לאמר, און חמור האט גערעדט מיט זיי אזוי צו זאגן, שכם בני, אזי שכם חשקה נפשו בבתכם, האט חשק, חשק, פארגליסט אינעם טאכטער, תנו נא אותה לו לאשה, געב איר אוועק פאר א שידוך, ומלאך חמור עמו למימר, שכם ברי ישראל נפשו בברתיכם, הבו כעני יסור לילה איתי, וישחטני ישאני, און ווערן היימיש דא, ווייל דעמאלטס פלעגט מען זיך זייער אבאכט געבן אז די חיוויים האבן זיך נישט משדך געווען מיט קיין חיתיים, און די מיט די יעדער האט זיך געהאלטן ביי זיין אין זיין lane. זאגט ער מ'וועט מאכן א באנד, מ'וועט מאכן א בונד, אונז וועלן מאכן דא א שטיקל, מ'וועט ווערן היימיש, עטס וועט קענען מאכן משדך זיין מיט אונז, און אונז וועלן זיך משדך זיין מיט ענק, ס'וועט זיין מורא'דיג, ותחתנו אותנו בנותיכם תתנו לנו, ואת בנותינו תקחו לכם, איך האב אונזערע טעכטער מיר געבן פאר ענק, ותחתנו, ס'וועט זיין חתונות בנו, בנותיכם תתנו לנו, ואת בנותינו תתנו לכם, זאגט די פסוק ווייטער. ואתנו תשבו און עטס קענען זיצן מיט אונז legally, legally, ס'וועט זיין legal immigration, עטס וועט ווערן אלע legal, והארץ תהיה לפניכם, דאס לאנד וועט זיין פאר ענק, דאס הייסט עטס קענען בויען דא, אן קיין permits, געהעריג, שבו וסחרו, מיר קענען האנדלען, והאחזו בה, און עטס וועט עס ירש'ן, עטס וועט זיין legal citizens דא, ועמנו תיתבון וערה תהא קדמיכם, טובו ועבידו בה סחורתם, ואחסינו בה. זאגט דער פסוק ווייטער ויאמר שכם אל אביה, האט שכם געזאגט צו איר טאטע, צו זיין, צו איר טאטע, ואל אחיה און צו אירע ברידער, אמצא חן בעיניכם, האט שכם געזען דא אז דער טאטע קומט מיט ביזנעס מאכן דא legal, ער האט דאך געוואוסט אז דער האט געטון דא א עוולה, האט ער געזאגט, לאמיך צוקומען, לאמיך, אמצא, אמצא חן בעיניכם, איך האב א גוטע נאמען, ואשר תאמרו אלי אתן, זאג מיר נאר וואס איך, וואס איך, וואס איך דארף טון, זאל איך אנהייבן יעצט זיך לאזן, זאל איך מאכן א לענגער רעקל, זאל איך אראפלייגן די פאה, ארויפלייגן, זאג מיר איך וועל מיך צושטעלן צום שידוך. ואשר תאמרי אלי. ער איז געווען גרייט צו טון אלעס פאר רבי יעקב. ער איז געווען גרייט אלעס צו טון פאר רבי יעקב. ואשר תאמרי אלי אתן, וואס וועט איר זאגן פאר מיך אתן וועל איך, וועל איך, וועל איך געבן. אמר שכם לאבי לכו אשכח רחמן בעיניכם ותתאמרי אלי אתן. הברי אלי מאוד. בעטס מיך נאך זאכן, זאג מיר נאך, לייג צו נאך זאכן פאר מער וואס איך זאל בעטן, מוהר, איך וועל געבן א כתובה, און מתן, איך וועל געבן מתנות, ער קען בעטן א גרויסע, א גרויסע מתנה אויך, ואתנה כאשר תאמר איך וועל געבן וואס עטס וועט מיך נאר בעטן, הלואי פאר מיך, ותנו לי, נאר איין זאך בעט איך, געטס מיר את הנערה לאשה, דאס מיידל זאל זיין מיין פרוי. אז גלי לך דא מהרין ומתנן ואתן כמו דאתימר לי, והבו לי את אלהים תלאתי. זאגט דער פסוק ווייטער, ויענו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו, די קינדער פון יעקב האבן געענטפערט דעם שכם און זיין טאטן חמור במרמה, מיט אזא קלוגשאפט, ער האט געענטפערט אויף אזא וועג אז ס'זאל זיין אזא אזא זאל נישט כאפן גלייך, ווייל זיי האבן געוואוסט אז טאמער גייען זיי גיין גלייך attack ן גייט זיך אנהויבן מלחמה, און זיי זענען נאר 12 חברה, אדער 11, און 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 די חברה דארטן וועלן זיך נעמען יא, האט ער געזאגט, you know what, מ'גייט מיט strategy. וידברו און זיי האבן גערעדט צו אים, אשר טמא את דינה אחותם, צו די חברה וואס האבן מטמא געווען זיין שוועסטער דינה. וישיבו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו בחכמה, מיט א חכמה'לע, ומלילו, זיי האבן גערעדט צו זיי, די יסוע ואת דינה אחותם, די. funny ווייל חמור האט גערעדט קודם צו די טאטע און די קינדער האבן אויך גערעדט צו די טאטע און פשוט יעקב צוריק גיין פון די קינדער צוריק גיין פאר די קינדער. Exactly, זייער גוט. אז די קינדער האבן זיך אנגענומען דא, זיי האבן זיך אנגעהויבן צו רופן ווייל זיי האבן מורא געהאט אז זיי האבן נישט געוואלט אז יעקב זאל אריינקומען דא, ווייל עס האט נישט געפאסט, זיי האבן נישט געוואלט אפילו יעקב זאל אפילו האבן א שפראך דא, ווייל דאס איז אזא מין נידריגע זאך, זיי האבן געזאגט, טאטי לאז מיך צו. ויאמרו אליהם, און ער האט געזאגט אזוי, און זיי האבן געזאגט אזוי צו אים, לא נוכל לעשות, דאס דו האסט געזאגט שטייט ערגעץ, איך געדענק שוין נישט וואו איך האב עס געלערנט, איינער פון די וואס זאגן דאס, אז דווקא די קינדער האבן עס האבן עס געטון און נישט נישט געלאזט יעקב דאס, נישט געוואלט יעקב זיין busy מיט די מיט די שמוץ, מיט די dirty laundry, לאמיך לאמיך care נעמען פון די dirty laundry. ויאמרו אליהם, זיי האבן געזאגט פאר זיי, די מנהג איז ביי אונז נישט אזוי. לא ניחא לעשות הדבר הזה על עושי זכסייני, אונז קען מען נישט טון אזא זאך צו געבן אונזער שוועסטער לאיש, צו א מענטש אשר לא ערלה וואס האט אזא פארשטאפונג, כי חרפה היא לנו. ס'איז א בזיון פאר אונז. נאר דאס איז געווען, די מל'ן איז געווען נאר בני ישראל, נאר זיי, נאר די family האט עס געטון. so ס'איז געווען אזויווי א דבר א, ביי אונז די family איז דאס א must. so דאס איז איין זאך, אונז גייען מיר נישט א הויכע ביבער היט. אונז דארף מען האבן דאס. ואמרו להם, נניח למעבד, מ'גייט אפגעבינדן, ווייסט וואס מ'גייט, יעדער האט זיך זיין זאך וואס דאס איז ביי אונז משפחה, איז ווי הער ויעבור. אה, מ'גייט אפגעבינדן, אפגעבינדן, פיין. ער איז געווען גרייט אלעס, אלעס. יא, איך הער, ואמר להם, לא ניחא למעבד פסגומו עדיין, למיתן יעש אחסנו, לגבר דלי ערלה, הרי חסידה היא לנו, ס'איז א חרפה, ס'איז א שאנדע פאר אונז. זאגט דער פסוק, אך בזאת נייעס לכם, אויב דו ווילסט אז ס'זאל, ווילסט יא, האב איך פאר דיר א עצה, ווילסט איינגיין אויף די פלאן, אם תהיה כמוני, עס זיין אזוי ווי אונז, אונז זעמיר א אינטערעסאנטע מין פאלק, דאס הייסט אונז זעמיר א אינטערעסאנטע מין family, עס טון אזוי ווי אונז, און וואס? להמול לכם כל זכר, עס זאלסט מל'ן יעדן זכר דא, נישט אז נאר ענק, נאר שכם, נאר ענק family, די גאנצע משפחה, אז דו ווילסט אז אונז זאל מיר האבן א bond די צוויי פעלקער, דאס קענסט נישט אזוי מאכן, יעדער איינער קען מען, כל זכר אפילו די babies, יעדער איינער דארף מען מל'ען. ברם בדא נתפס לכהן אם תהון כבשנו, למגזר לכהן כל דחירו. זאגט דער ווייטער, פסוק ווייטער נאר באזוי, ונתנו את בנותיכם לכם, דעמאלטס וועט מען קענען געבן אונזערע טעכטער פאר ענק, את בנותיכם און ענקערע טעכטער ניקח לנו און מיר נעמען פאר אונז, וישבנו אתכם און און צוזאמען אזוי ווי ער האט געזאגט, והיינו לעם אחד צו זיין אזוי ווי איין nation. ונתן את בנותינו לכהן ואת בנותיכם נתן לנו, ונשא ועמכון ונהיה לעם אחד. אבער, ואם לא תשמעו אלינו להמול! אויב הערטס נישט אויס און עטס גייטס נישט איין אין דעם deal, ולקחנו את בתנו, נעמען אונז אונזער טאכטער והלכנו און מיר גיימער ארויס פון דא. ואם לא תקבלו ממנו לא מגזר, נדבר יעש ברתנו ונייזל אונז גיימער. ויטפי דבריהם בעיני חמור, און ס'איז אויסגעקוקט גוט ווייל זיי זענען געגאנגען מיט אזא okay, מען גייט איין פארן פלאן, ובעיני שכם בן חמור, און שכם בן חמור שטייט זיך דערנאך גיין פון די פלאן. נישט קיין שלעכטע פלאן. ושפרו פתגמיהם בעיני חמור ובעיני שכם בר חמור. ולא איחר הנער לעשות הדבר, און ער האט זיך נישט געשפעט, ער גלייך, כי חפץ בבת יעקב, ער האט גלייך, ער האט זיך נישט פארזוימט. ער האט זיך נישט פארזוימט. ער אראפ מיט די, ער גלייך, והוא נכבד מכל בית אביו, און ער געווען, ער געווען די מערסטע respected אין זיין טאטנ'ס הויז, און ער האט געטראכט אז ער וועט עס טון גלייך, און אלע מענטשן וועלן נאכטון. לא איחר אלומתו למעבד פתגמא, הרי את ראובן ואת יעקב. א שידוך שטופט מען נישט אפ. א שידוך שטופט מען נישט אפ, מען גייט גלייך. ויהי יקום מכל בית אבי, זאגט דער פסוק ויבא חמור שכם בנו אל שער עירם, וידברו און זיי האבן גערעדט אל אנשי עירם צו די שטאט מענטשן, לאמר אזוי צו זאגן. one two, מען הערט, ויסעו חמור שכם בני, און חמור און זיין זון זענען געקומען לתרע קרתיים, צו די טויער פון זייער שטאט, עם עלילי עם אנשי קרתיים למימר, און זיי האבן גערעדט צו שטאט מענטשן אזוי, האנשים האלה, די דאזיגע מענטשן שלמים הם אתנו, זיי זענען מיט אונז גאנץ, זיי זענען גוט peaceful, ברידערליך, וישבו בארץ און זיי גייען זיך באזעצן אין אונזער לאנד, ויסחרו אותה, ס'גייט זיין דא, ווי הייסט עס נאר, די finances גייט זיך, ס'גייט, די חברה זיי קאנטראלן די געלט anyways, זיי קאנטראלן די בענק, האט זיך שוין אנגעהויבן דארטן, ס'איז א גוטע ביזנעס deal דא. והארץ הנה רחבת ידיים לפניהם, דאס לאנד איז ברייט און גרויס פאר זיי, אונז האבן גארנישט קיין שאדן האבן אויב זיי וועלן זיך באזעצן דא, אונז האבן גענוג פאר זיי אויך. את בנותם נקח לנו, זייערע טעכטער האבן מיר נעמען פאר אונז, לנשים פאר ווייבער, ואת בנותינו אונזערע טעכטער נתן להם האבן געגעבן פאר זיי, אזוי פארגעליינט די deal, גבריא האילן, שלמין אינון עמנו, ויתיבון בארעא ויעבדון בסחרתא, וארעא הא פסיס יקדמיהן, וית בנתהון נתאב לנן לנתינין, וית בנתנא ניתן להון, אללהו אקבר. און ס'איז געווען דארט די גאנצע עולם האט זיך זייער געפרייט, נאר, אה, אך, אך, וואס, וואס, what's the catch? בזאת, וואס איז? בזאת יאות לנו האנשים לשבת אתנו, מיט דעם תנאי וועלן די מענטשן איינוויליגן זיך צו זעצן מיט אונז, להיות לעם אחד, צו ווערן איין פאלק, one catch, what? בהמול לנו כל זכר, מען דארף מל'ען יעדן זכר כאשר הם נימולים, אזוי ווי זיי זענען גע'מל'עט. seriously? ברם בדו. וואס? יתאפסן לנו גברי למעשה עמנו למעבר לעם אחד, במגזר לנו כל דחירו כמו דאינן גזירים. יעדער האט זיך גענומען רעדן שא שא. מקניהם וקניונם וכל בהמתם הלא לנו הם. זייערע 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 שעפעלעך, זייערע איינגעקויפטע פארמעגנס, אלע זייערע בהמות וועלן דאך זיין אונזערס. אך נא עושה להם, נאר לאמיר זיין באוויליגט אויף די איין זאך, זיי האבן נאר איין קליינע פיצי זאך. וישבו אתנו, און זיי זאלן וואוינען מיט אונז, צו זיין איין nation. גייסיים וקניינם וכל בעריהן, הלא דילונו אינן, ברם נתפס להם ויתבן עמנם. זאגט דער פסוק וישמעו אל חמור, און זיי האבן צוגעהערט דעם חמור, ואל שכם בנו, צו זיין זון שכם, כל יוצאי שער עירו, אלע וואס זענען ארויסגעגאנגען פון שער עירו, וימולו כל זכר, און זיי האבן געמל'עט כל זכר כל יוצאי שער עירו, זאגט שוין דער חזקוני, אז שטייט יוצאי שער עירו, נישט באי שער עירו, ווייל זיי האבן מורא געהאט פון, ווי שטייט באי שער עירו? ערגעץ איז געשטאנען באי שער עירו? איך דענק שוין נישט, לאמיר גיין ווייטער. וקבל מן חמור ומן שכם ברי, כל נפקא תרע קרתיה, וגזרו כל דחילו, כל נפקא תרע קרתיה. זאגט דער פסוק ווייטער, ויהי ביום השלישי, ס'איז געווען די דריטן טאג, ווען די pain איז די שטערקסטע, בהיותם כאבים, און ס'איז געווען זייער זייער painful, יעדער איינער געליגן אין בעט, און געליגן דארטן, ויקחו שני בני יעקב, און די צוויי קינדער פון יעקב זענען געווען דעמאלטס אלט, ווי אלט? 13 יאר אלט, שמעון ולוי, צוויי פיטום בחורים, ארויסגעקומען, אחי דינה, די ברידערס פון דינה, איש חרבו, זיי האבן גענומען זייער שווערד, ויבואו אל העיר בטח, זיי זענען געקומען פארזיכערט, ווייל זיי האבן געוואוסט אז די דריי אלע ליגן דארטן מיט קאוויד, ויהרגו כל זכר, יעדן איינעם, אוי, בלוט וועט זיך גיסן דא, א, וויאזוי? די אלע אנדערע שבטים? בית מדרש. א גוטע קשיא. ווי זענען געווען אלע אנדערע שבטים פרעגט איינער דא. ניין די פלאן איז געווען, נישט געווען, יעקב האט נישט געוואוסט אז מ'גייט הרג'ן דא. זיי האבן געוואוסט מ'גייט ארויסכאפן שכם, מ'וועט עפעס דא אנברעכן די ביינער פאר שכם אליינס, מ'גייט ארויסראטעווען דינה, און מ'וועט אנברעכן שכם בת חמור, בן חמור, but נישט די מענטשן? וואס איז מיט די מענטשן? ביי דעם איז ער געכאפט שפעטער, ביי די ברכות. ויהי ביום התליסאה, ס'געווען די דריטן טאג, כתקיפי עליין, קהי ביין, איי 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 איי, און סיבי תריין בני יעקב שמעון ולוי אחי דינה, גבר חרבי, זיי זענען גבר חרבי, ואולי על קרתא דיעז ולרחצם, יקטולי כל דחיר, זיי האבן געהארגעט יעדן זכר. ס'דא וואס זאגן אז די אלע martial arts וואס אונז האבן היינט, קומען נאך פון די שבטים. ס'טייטש, נישט אז אונז נעמען עס פון די פון די Far East. די Far East האט עס גענומען פון אונז, און ס'איז פארגעסן געווארן. but די די שבטים זענען געגאנגען און הרג'עט. כל חרבי כל זכר. ואת חמור ואת שכם בנו הרגו. ביי אפרים זעט מען שוין ווי געמאכט moves. ווי? ביי יוסף זעט מען האט געמאכט moves דארטן. יא, יהודה קומען געלאפן פון איין פלאץ צום צווייטן. געגעבן אזא מין שנעלן דאס, ער האט אזא speed מיט זיין שווערד, אז די קאפ איז נאך געבליבן דארטן. העלאו. אראפ. מורא'דיגע זאכן, דארף מען צוריקברענגען די די אומץ, די שטארקייט, כלל ישראל איז שטארק. ואת חמור ושכם בנו הרגו לפי חרב, זיי געהארגעט לפי חרב, ויקחו את דינה, זיי האבן ארויסגענומען דעם דינה מבית שכם, פון בית שכם ויצאו, און זיי זענען ארויסגעגאנגען. שטייט פארוואס טאקע האבן אלע מענטשן אויסגעהארגעט? וואס האבן זיי געזינדיגט דא? נאר ווייל זיי האבן נישט מוחה געווען, זיי האבן נישט פראטעסטעט, זיי האבן געהערט אז עס איז געשען אזא זאך האבן זיי געדארפט זאגן ניין דאס איז נישט, דאס איז נישט, ברויך נישט דאס. און אויך ווייל זיי דארפן באצאלן, זיי האבן זיי האבן פארשעמט, בקיצור ס'איז געווען אסאך זאכן, אסאך מפרשים רעדן וועגן דעם. ואת חמור ואת שכם ברי קטלו לפתגם דחרב, ודברו את דינה מבית שכם ונפקו. בני יעקב באו אל החללים, און די בני יעקב, די אלע זין זענען געקומען אויסצוטון די געהארגעטע, זיי האבן ארויסגענומען ויבוזו העיר, ווייל זיי האבן פארשעמט, די בני יעקב האבן זיי פארשעמט אויכעט, זיי האבן אוועקגענומען אלע אלע טייערע זאכן פון זיי, אלע jewelry, אלעס אראפגענומען, אשר טמאו אחותם, ווייל זיי האבן ווייל זיי האבן מטמא געווען זייערע שוועסטער. זיי האבן בארויבט די גאנצע שטאט. בני יעקב עלו לחלצה וקטלוה. דא זענען שוין געקומען אלע ברידער. יא יא, דא איז שוין געקומען יעדער איינער. ובזו קרתא דשעיר אחתם, את צאנם, ואת בקרם, ואת חמוריהם, די שעף, די רינדער, די אייזלען, ואת אשר בעיר, ואת אשר בשדה, וואס איז אין שטאט און וואס איז אויפן פעלד, אלע פארמעגנס, לקחו האבן זיי גענומען. ואת ענהון, ואת תוריהם, ואת חמוריהם, ואת די בקרתא, ואת די בחקלא דברי, אלעס האבן זיי גענומען. ואת כל חילם, און זייער גאנצע פארמעגן, ואת כל טפם, ואת נשיהם שבו, האבן זיי אלע געפאנגען, ויבוזו, זיי האבן עס בארויבט, ואת כל אשר בבית, און אלעס וואס איז געווען אין די הויז, איי האט שוין פריער געזאגט וואס אשר איז געווען אינעווייניג דרויסן, נאר דא רעדט מען אויכעט. די עבודה זרות האבן זיי אלע אוועקגענומען פון דארטן. ויאת כל נכסיהם ויאת כל טפלהם ויאת נשיהם שבוי' וואזי ויאת כל דיר בביתו. ויאמר יעקב, און יעקב האט געזאגט אל שמעון ואל לוי, צו שמעון און לוי, עכרתם אותי, ער האט מיך פארשמוצט, להבאישני ביושב ארץ, צו פארמיאוסן מיין נאמען ביי די איינוואוינערס פון לאנד, יעצט גיי איך הייסן ווי א genocide דא, ביי כנעני, ביי פריזי, ביי די פאלק כנעני, ביי די פריזי, אלע neighbors, ואני מאתים מספר, איך בין זעמער קליינע מענטשן, זעמער 12 מענטשן, ס'איז נאכנישט געווען קיין ריזיגע family דעמאלטס. ווען אספו עלי והכוני, און זיי וועלן זיך פארזאמלען אויף מיר, און זיי וועלן מיך צעקלאפן אויף טויט, ונשמדתי, איך וועל פארטיליגט ווערן, אני וביתי, איך און מיין גאנצע הויזגעזינד. ואמר יעקב לשמעון וללוי, עכרתן אותי, למיתן דבבי ביני ובין יתבי ארעא, בכנענאה, בפריזאה, ואנא עמדה מנין, והתכנשן עלי וימחינני, ושתצא אנא ואנש ביתי. ויאמרו האבן זיי געענטפערט, החזונו! קען מען דערלאזן הפקר וועלט? ס'איז א הפקר! יעשה את החזון אונזער אונזער טאכטער אונזער שוועסטער זיין ווי א זונה? no way! אונז גייט מיך נישט אן ווער גאר און כנוע, יאללא טוט זיך החזון יעשה החזון איז עפעס הפקר וועלט? ואמרה אך נפקא אז ברא איז עפעס הפקר אונזער אונזער קינד איז עבד יעשה חתונה צו מאכן אזוי ווי א חלילה וחס ווי עפעס א זונה אונזער שוועסטער? זאגט דער פסוק קאפיטל ל' ה, ויאמר אלקים אל יעקב, בום, switch די tone פאר א רגע, און דער אייבערשטער זאגט פאר יעקב, קום שטיי אויף עלה בית אל, גיי צו בית אל, ושב שם, און קום צוריק דארטן, ועשה שם מזבח, מאך דארט א מזבח לקל פארן אייבערשטן הנראה אליך וואס האט זיך באוויזן פאר דיך, בברכך, דארט אין פרשת ויצא ווען דו ביסט אנטלאפן מפני עשו אחיך, פון דיין ברודער עשו, דארט אין זעלבן בית אל, ואמר ה' ליעקב, קום סק לבית הקל, וסוף תמן, גיי צוריק דארטן, ועבד תמן מטבחך, לאלוקה דאתגלי עלך, ואמר אקח מקודם עשו אחיו. ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, און יעקב זאגט צו זיין הויז און צו יעדער איינער וואס איז געווען מיט אים, הסירו, טוטס אפ די אלע, את אלע האי נכר, די אלע אפגעטער וואס האט זיך גע'גנב'עט, אשר בתוככם וואס איז צווישן ענק, וטהרו, רייניגטס ענק, והחליפו שמלותיכם, און טוטס ענק אן, טוישט ענק ענקערע קליידער וואס איז געווארן טמא. ואמר יעקב לאנש ביתו ולכל העדה עמו, עדי יסת אהבת עממי די בניכם וידעקו ושני כססים. ונקימו לאמר ארויפגיין. ונעלה נעלה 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 לבית המקדש נעלה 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 לבית המקדש ונעלה בית קל לאמר ארויפגיין קיין בית קל ועשה שם מזבח ווייל דארט מאכן א מזבח לקל העונה אותי ביום צרתי צו די אייבערשטער וואס האט מיך געענטפערט און אנגענומען מיין תפילה אין דער טאג וואס איך בין געווען א צרה ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי און ער איז געווען מיט מיך אויף דעם גאנצן וועג ווען איך בין געגאנגען. און ער קומט וניסק לבית קל, ואבי תמה מטבחה לאלוה דקבל קצרותא ביום דאקסא והווה מימרא בסעדי באורחא דאזולת. ויתנו אל יעקב את כל אלהי נכר אשר בידם, און זיי האבן געגעבן פאר יעקב די אלע אפגעטער וואס האבן געהאט אין זייער הענט ואת הנזמים און די נאז-באנד אשר באזניהם וואס איז געווען אין זייערע אויערן, זאגט שוין אויף דעם די מפרשים אז ס'איז געווען אין די אויערן, אין די נאז-באנד איז געווען אויסגעקריצט אזעלכע עבודה זרה animals, אלע די, און דאס האט אויך אלעס געווען א חלק פון דאס, ויטמן אותו יעקב תחת האלה, ס'איז געווען א גרויסן בוים דארט, ער האט אלעס באגראבן דארט אונטער דעם, ווייל ער האט נישט געוואלט אפילו האבן קיין שום הנאה פון דעם. אשר עם שכם, וואס איז דארט נעבן שכם. ויבא ליעקב וית כל תאוות עממי די בידיין, וית כל ישעי' די באדניין, ותמר יסון יעקב תחוס בתמו די עם שכם. זאגט דער פסוק ווייטער ויסעו, זיי האבן זיך געצויגן ווייטער, ויהי חתת אלקים על ההרים, און ס'איז געווען א מורא, א fear פונעם אייבערשטן, על הערים אשר סביבותיהם, אויף די אלע שטעט זענען געווען ארום אים, ווי די יעקב און זיינע קינדער זענען געווען, ולא רדפו אחר בני יעקב, זיי זענען נישט נאכגעלאפן נאך די קינדער פון יעקב, זיי האבן געציטערט פון זיי, זיי האבן געהערט וואס דא פארגעקומען, זיי האבן געליינט די headlines. חתת אלקים טייטשט די פארכט פונעם אייבערשטן, אבער חתת, ווער ס'ווייסט, וואס איז חתת? דף היומי ווייסט וואס ס'מיינט? דף היומי. דף הקהילה ווייסט וואס ס'מיינט? חתת איז ליובאוויטש, יא, חתת איז ליובאוויטש דף היומי. וואס? ס'איז תורה, ס'איז חומש, תהילים און תניא. יעדן טאג איז שוין דער פריערדיגער רבי רבי יוסף יצחק איינגעפירט אז מ'זאל לערנען יעדן טאג א חלק פון חומש, תהילים און תניא. די ליובאוויטשער חק. חתת. און תלי והבה דחל מקודם השם על המים די בקרבת אחרוניים ולרדפי בשר בני יעקב. ויבא יעקב, זאגט דער פסוק, יעקב איז געקומען לוזו קיין לוז אשר בארץ כנען היא בית אל. וואס דאס איז בית אל היא וכל העם אשר עמו, דאס איז די שטאט בית אל, ער מיט אלע מענטשן וואס זענען געווען מיט אים. ועשו יעקב לוז די בארץ כנען היא בית אל, היא וכל עמו עמו. פסוק ז', ויבן שם מזבח, און יעקב האט דארט געבויט א מזבח, ויקרא למקום, און האט גערופן דאס פלאץ קל בית קל, דער אייבערשטער איז אין בית קל, כי שם נגלה אליו, ווייל דארט האט זיך אנטפלעקט צו אים האלקים דער אייבערשטער בברחו מן אחיו, ווען ער איז אנטלאפן פון זיין ברודער, בנו תמם. מען האלט בכלל קרוב לעשרה קייל בית קייל, הרי תמן איז געליל מלאכת השם במי ארקא מן קודם חי', ותמות דבורה, סתם א אינטערעסאנטע זאך גייט דא פאר, דבורה מניקת רבקה, רבקה'ס nurse וואס האט געהייסן דבורה, איז געשטארבן דא, ותקבר, מען האט איר באגראבן מתחת לבית קייל, תחת האלון, ויקרא שמו אלון בכות, מען האט גערופן די אלון ווי מען וויינט, פרעגן שוין די מפרשים, רשי פרעגט, כ'פארשטיי נישט, ווער איז די דבורה, ווי איז אנגעקומען פלוצלינג דא, און מען וויינט שוין, מען געבט שוין א נאמען וויינען, נאר וואס דען, ס'איז עכט געווען אז רבקה איז געשטארבן, און אויף דעם האט מען געוויינט, און וועגן דעם האט מען עס גערופן אלון בכות, די מאמע רבקה האט געוויינט, איז געשטארבן, נאר מען דערמאנט נישט רבקה דא וועגן. וועגן עשיו, וועגן דאס, בקיצור, מען האט נישט געוואלט, וועגן קיין כבוד געווען וועגן עשיו, האט מען נישט געוואלט דערמאנען, מען האט דערמאנט נאר אזוי מניקת רבקה, ווייל דאס איז געשען דעמאלטס איז געשטארבן יעצט, און מיתת דבורה, מיתת דבורה, דבורה איז געשטארבן, מניקתא דרבקה, די זייגער פון רבקה איז קבלת בן רע לבית אל, בשפלה, מי שרא, יקרא שמי, מי שר בכיסא. זאגט דער פסוק ווייטער. רבקה ליגט נישט אין מערת המכפלה? רבקה ליגט יא אין מערת המכפלה, נאר דבורה ליגט דארטן, נאר מען רופט עס אלון בכות ווייל דארט איז מען געוואר געווארן די בשורה אז רבקה איז געשטארבן. שטימט? שטימט. וירא אלקים אל יעקב, און דער אייבערשטער האט באוויזן פאר יעקב אויב נאכאמאל בבואו ווען ער קומט מפדן ארם, פון פדן ארם ויברך אותו, און האט אים געבענטשט, ויזכר לי ה' ליעקב אויב במסעו מפדן ארם ויברך יוסי, ברך יוסי, ויאמר לו אלקים, און דער אייבערשטער, יעצט האט אים דער אייבערשטער געזאגט, שמך יעקב, דיין נאמען וואס מען רופט יעקב, לא יקרא, וועט מען נישט אזוי רופן, שמך עוד יעקב, דיין נאמען וועט מען שוין נישט רופן יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, נאר פון היינט און ווייטער וועט מען דיך רופן ישראל, ויקרא שמו, און ער האט גערופן זיין נאמען ישראל, ואמר לה' שמך יעקב, לא יזכר שמך עוד יעקב אלהינו ישראל יהא שמך, יקרא יה שמי ישראל, ויאמר לו אלקים, און דער אייבערשטער האט אים געזאגט, אני קל שקי פרה ורבה, פארמער דיך און פרוכטבאר דיך, גוי וקהל גוים יהיה ממך, עס וועט נאך ארויסקומען נאך א פאלק, דאס האט ער גערעדט וועגן בנימין, ווייל בנימין איז נאכנישט געווען געבוירן, יהיה ממך ממך ומלכים מחלציך מחלציך יצאו, ס'וועט נאך ארויסקומען נאך פעלקער און נאך מלכים און נאך קעניגן, די מלכים פעלקער האט ער גערעדט דא אז ס'וועט ארויסקומען מנשה מיט אפרים, וואס גייט ארויסקומען פון יוסף, און מלכים האט ער גערעדט פון שאול און איש בושת וואס זענען געקומען פון שבט בנימין, וואס בנימין איז נאכנישט געווען געבוירן האט ער גערעדט פון זיי אז ס'גייט ארויסקומען נאך קעניגן. ואמר לה' אנא קל שקי פשת גי עם איך נישט אז שבטי שבטין יהון מנח און מלכין לשלטן ממאי מנח יבקם שישי שישי ועשו רץ אין דעם לאנד אשר נתתי וואס איך האב געגעבן פארן זיידן לאברהם און פארן טאטן ליצחק לך אתננה פאר דיך וועל איך געבן ולזרעך אחריך און פאר דיינע קינדער נאך דיר אתן את הארץ וועל איך געבן דאס לאנד ווי את אבי אבות אברהם ליצחק לך אתננה ולבנך בתרך אתן את ארם ויעל מעליו אלוקים. און ער איז געגאנגען, דער אייבערשטער איז ארויפגעגאנגען, זיך אוועקגעגאנגען פון אים, ארויפגעגאנגען, ובמקום אשר דיבר איתו, דארט אויפן פלאץ וואו ער האט גערעדט מיט אים, ונסתלק מלאכו יקרא לה', ועשה די מראה לעמו. ויצב יעקב מצבה, און יעקב האט דארטן געשטעלט א מצבה במקום, אויפן פלאץ, אשר דיבר איתו מצבת אבן, וואס דארטן האט ער גערעדט מיט אים, האט ער געשטעלט דארטן א מצבת אבן, שטייט אז ער האט שוין געשטעלט דעם מצבת אבן נאך פריער ווען ער איז ארויסגעגאנגען, און יעצט האט ער ויסך עליה נסך האט ארויפגעגאסן אויף דעם וויין, ויצק עליה שמן און האט ארויפגעגאסן אויף דעם oil, און ווי האט ער געהאט oil? פארזעצונג מיט שם, דארטן איז געווען די חלק פון וואס מען גייט נאך רעדן, גייט מען אלעס פארענטפערט ווערן, אלע מאל וואס איך האב געזאגט אז מען גייט נאך היינט רעדן וועגן דעם, יענץ גייט מען פארענטפערן די אלע קשיות. והקם יעקב קמתא, בעשרה די מעלה לאמי קמתא דאבנא, ונסך עליה נסכין וערק עלה משחו. דא זעט מען נאך וערק, אז זיי האבן געמאכט ערק האבן זיי אויך געהאט, וערק. ויקרא יעקב, און יעקב האט גערופן א שם המקום, דאס די נאמען פון דעם פלאץ, אשר דיבר איתו שם אלקים, בית קל, די פלאץ ווי דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים האט ער גערופן בית קל, בעטעל. אין דעם טאג פון שבת חנוכה גייען מיר זיין אין בעטעל. ויקרא יעקב יה שמו דעשו די מעלה אימה דמן השם, בית קל. זאגט דער פסוק ווייטער ויצאו מבית קל, און זיי האבן זיך געצויגן פון בית קל ויהי עוד כברת ארץ דעמאלטס איז נאך געווען די לאנד ווי א זיפ, לבוא אפרת צו קומען קיין אפרת, ותלד רחל, און רחל האט געבוירן, און guess what, ס'איז געשען א מקשה לילד, ותקש בלדתה, און ס'איז שווער געווארן ביי איר געבוירן, און זי איז געווען אין א גרויסע danger, אזא מין צייט call ט מען געווען דעם רעבן גלייך אז ס'איז א מקשה לילד, מ'דארף איינרייסן וואס זאל מען טון דא, שניידן, זאל מען טון, זאל מען יענץ טון. און תולים בית אב ואמר אוי קריב ארע למייל לאפרת ולידת רחל וקשיות במילדה ויהי בקשותה בלילתה און אזוי ווי עס איז געווען דעמאלטס און זיך געמוטשעט נעבעך זייער שווערליך צו געבוירן ותאמר לה המיילדת און די הייבאם האט געזאגט אל תיראי האב נישט מורא כי גם זה לך בן דאס איז נישט האט מורא געהאט צו זיין א טאכטער ניין ס'איז א זון דאס מיינט צו זאגן ס'איז געוויס גייט זיין 12 שבטים דער צוועלפטער שבט איז געבוירן געווארן דיין בן דיין בעני איז געבוירן געווארן. האט נישט געוואוסט דער נאמען גייט שפעטער אויך טאקע זיין בעני בנימין. והבה בקשיסה במילד ואמר לה בחיותא לדרי לך דהן שמורה הרי עבדיין לך בר. ויהי איז געווען בצאת נפשה, איר נשמה איז שוין ארויסגעגאנגען כי מתה, איז זי געשטארבן ותקרא שמו נאך די לעצטע מינוט האט זי אויסגערופן בן עוני! אוי! בן עוני דער זון פון צער, ואביו קרא לו בן ימין, גערופן די זון בן ימין. די רשי זאגט בן ימין לשון צפון וימין אתה וראתם לפי חכמולי, okay. בן ימין, אנדערע פשט איז בן ימים, ער איז געבוירן געווארן שוין די עלטערע יארן. און דא איז געבוירן געווארן בנימין די צוועלפטע שבט. ואבא ויפק נפש עלי מי סאז קרא שמי ברדה ויהי ויפי קרא לי בנימין. ותמת רחל, און רחל איז געשטארבן, ותקבר און זי איז באגראבן געווארן בדרך אפרת אויפן וועג צו אפרת, היא בית לחם, וואס דאס איז בעטלעהם, בית לחם. און מיתת רחל ותקבר בארץ אפרת, היא בית לחם, דארט אין בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, יעקב האט ארויפגעלייגט א מצבה אויף איר קבר, היא מצבת קבורת רחל עד היום, דאס איז די זעלבע מצבה וואס ליגט אויפן קבר רחל ביזן היינטיגן טאג, נישט די בילדינג, די שטיין אויף דעם. פארשטייט די מפרשים די ספורנו זאגט עס געלייגט דארט ווייל ער האט מורא געהאט חטיטה שכבה, שוין מורא געהאט דעמאלטס פון די ציונים גייען אויס ארויסרייסן די דאס, ער האט מורא געהאט מ'גייט ארויס אז די צווישן די פעלקער, צווישן די יארן גייט מען ארויסרייסן, האט מען געוואלט דווקא ס'זאל זיין אויפן וועג, אז ווען די ווען מ'זריידן וועט פארטרייבן די אידן אין גלות אריין. okay, so וואס איז געשען דארטן? ער האט געלייגט דעם שטיין. דער שטיין, אינטערעסאנטע זאך ווי דו זעסט דורכאויס די history, זעסטו עס ווערט דערמאנט אין נביא, ווערט דערמאנט די קבר רחל, ס'ווערט דערמאנט רחל מבכה על בניה ושבו בנים לגבולם, נאכדעם ווערט עס דערמאנט אין די גאונים, אין די גמרא, אין מדרש, איבעראל ווערט געמאנט איינער וואס איז געווען דארטן און שפעטער אין די twelfth century זעט מען דארטן בנימין די טאלעדא איז געווען דארטן און ער האט described עס אז עס איז געווען אזוי ווי א פיראמיד אויף די מקום פון קבר רחל און שפעטער יארן יארן שפעטער איז געקומען Sir משה מאנטעפיורי און ער האט געבויט די באוויסטע די וואס יעדער איינער האט אויפן חלה דעקל דאס מיט די דאס, און נאר שפעטער אין year 2000 ביי די אינטיפאדא האבן די ציונים געלייגט א ריזיגע חומה ארום דעם און איבערגעבויט די גאנצע זאך, וואס נאר פון אינעווייניג קענסטו זען די original ווי הייסט עס נאר. אבער דער, איך געדענק איינמאל בין איך געווען דארטן, ס'איז געווען גלייך נאך די אינטיפאדא דעמאלטס, און מ'האט דעמאלטס געגאנגען צו יוסף'ס קבר, די אראבערס, און זיי האבן חרוב געמאכט יוסף'ס קבר, זיי האבן עס פארברענט, נישט איינמאל, זיי האבן עס געטון א bunch מאל, דעמאלטס איז געשען אז ממש פאר זיין אריינקומען זענען געווען ס'דא א ישיבה דארטן, פון ר' אליעזר בערלאנד'ס חברה, שובו בנים, זיי האבן געכאפט די פרוכת וואס ס'ליגט דארטן אויף די מצבה פון יוסף, זיי האבן עס געכאפט און געראטעוועט און ארויס אנטלאפן, למעשה האט מען פארברענט די גאנצע מקום דארטן, אבער די מצבה, די פרוכת האט מען אויפגעשטעלט אינדרויסן פון קבר רחל ביים אריינגאנג, און מ'האט ארויפגעלייגט א קליינע רשי, רשי זאגט דארטן אז ווען יוסף, ווען די ישמעאלים האבן אים געפייניגט, איז זי געלאפן, איז ער געלאפן צו זיין מאמע רחל. דער האט זיך דאך געפעלט. איך געדענק צו האבן עס געזען, דער האט זיך מיר אויסגעבראכן א געוויין, דער האט יוסף קומט נעבעך, נאכאמאל פייניגט מען אים דא, ווען ער קומט צו די מאמע רחל. anyway, ויסע ישראל, והקם יעקב קם על קבורתו, קם את קבורתו לרחל עד יום הדין. ויסע ישראל, ויט אהלה מהלו למגדל עדר. און ישראל האט זיך געצויגן ווייטער, און ער האט געלייגט זיין געצעלט מהלו למגדל עדר, ווייטער פון מגדל עדר. און תל ישראל ופרס על המשכן המהלו למגדל עדר. ויהי בשכון ישראל בארץ, און ס'איז געווען ווען ישראל האט גערוהט בארץ ההיא אין יענעם לאנד וילך ראובן, און ראובן איז געגאנגען, וישכב את בלהה, און ער האט געוואוינט מיט בלהה. פארשטייט זיך אלע חזל זאגט אז ס'איז נישט געווען ממש אזוי ווי ס'איז sound, און מ'האט נאר גענוצט די language ווייל ס'איז געווען א עוולה וואס ער האט געטון, basically וויבאלד יעקב האט געוואוינט אין רחל'ס אוהל אלעמאל, יעצט רחל האט נישט געלעבט, איז מען געגאנגען אין די דינסט פון רחל, און יעקב און ראובן האט געטענה'ט נא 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 נא, לאה קומט פאר בלהה, so איז ער געגאנגען ער האט אוועק גענומען די בעט, ממילא איז געווארן אזא. א politics דארט, איך מיין נישט politics, מיין ס'איז געווען איינע פראבלעם וואס ראובן האט געטון, אבער בעצם ראובן האט געראטעוועט די כבוד פון איר מאמע. וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל, און יעקב האט געהערט פון דעם, און דאס איז אינמיטן א פסוק איז דא א פרק אזוי, א עקסטערע פרק אזוי, א פאי. ויהי בני ישראל שנים עשר, אז זאלסטו וויסן, זאגט מען אויף דעם אלע מפרשים, ס'זענען נאך אלץ געווען 12 שבטים וואס זענען אלע געווען הייליג מכאן לערנט מען אויס אז ראובן האט נישט געזינדיגט. ווער ס'איז מי שאומר ראובן חטא אינו אלא טועה. דא אין די פסוק האט מען עס דווקא אזוי זיך געדענקן אז נישט ווייל חלילה וחס אויב וואלט עס געווען אמת אדער מעשה וואלט מען נישט געקענט זאגן אז דער איז אויך א צדיק די צוועלפטע שבט. וואלט געזאגט ס'איז געווען 11, איינס ראובן איז נישט אזוי. ניין ראובן איז אויך געווען א גרויסער צדיק א קדוש אלקים און נאר ער האט נישט געזינדיגט נאר פאר זיין אזוי זאגט רשי, רבותינו דרשו למדני בא שכולם שווים וכולם צדיקים, שלא חטא ראובן, ראובן האט נישט געזינדיגט. והבה כאשר ישראל בארעא ההיא ואזל ראובן שכיב ויסביר לחנות לאבוי, ושמע ישראל, און ישראל האט געהערט, והבה בני יעקב תרי עשר זענען געווען 12, וועלכע 12? בני לאה בכור יעקב און לאה'ס קינדער, די עלטסטע פון יעקב איז געווען ראובן ושמעון ולוי ויהודה ויששכר זבולון, בני לאה בכלת יעקב ראובן ושמעון ולוי ויהודה ויששכר זבולון, בני רחל איז געווען יוסף ובנימין, בני רחל יוסף ובנימין, און בני בלהה איז געווען שפחת, וואס איז געווען שפחת רחל? איז געווען דן ונפתלי, בני בלהה אמתל רחל דן ונפתלי, און בני זלפה שפחת לאה, און די קינדער פון זלפה די דינסט פון לאה איז געווען גד ואשר, אלה בני יעקב, דאס זענען די קינדער פון יעקב, אשר ילד לו, וואס זענען געבוירן געווארן פאר אים בפדן ארם. אין פדן ארם, ובני זלפה אמתל לאה, גד ואשר, אלה בני יעקב, דאס ילידי לאה בפדן ארם, ויבא יעקב אל יצחק אביו, און יעקב איז אנגעקומען צו זיין טאטן יצחק, ממרא, און ממרא, געדענקסט יצחק לעבט נאך דא, קרית ארבע היא חברון, אשר גר שם אברהם ויצחק דארטן אין חברון, דארטן האט געוואוינט די זיידע אברהם און די טאטע יצחק ועשו יעקב, לבת יצחק ויבואו למימרא קרית ארבע היא חברון, דדארט טמון אברהם ויצחק ויהי ימי יצחק, און יצחק האט געלעבט מאה שנה ושמונים שנה, 180 יאר. והבה יום יצחק מעות נועם איז מנין שנין, ויגבה יצחק, וימת, און יצחק איז אויסגעגאנגען און איז געשטארבן, ויוסף אל עמיו, און איז אריינגעברענגט געווארן צו זיין פאלק, צו די צדיקים זענען שוין אויף יענע וועלט, זקן, אלט, ושבע ימים, און מיט זאטע יארן, וואס איז אנגעפילטע יארן, ויקברו אותו עשיו, און עשיו האט אים באגראבן, ויעקב מיט אויך יעקב, בניו און זיינע קינדער, ס'טייטש עשיו איז עלטער, ווערט דערמאנט דא אז עשיו און יעקב ביידע האבן אים באערדיגט. so רשי זאגט אין מוקדם ומאוחר בתורה ווייל בעצם די מכירה פון יוסף איז געשען 12 יאר פאר יצחק איז געשטארבן, לויטן חשבון, so נאר אין תורה קענסטו זען זאכן וואס שטייט פאר דעם און שטייט נאכדעם. ואיס נגד יצחק געמיס ואיס קנש לעמי וסיב ושבע יומן וקברי יוסי עשו ויעקב בנוים. קאפיטל ל"ו. אז מ'האט שוין אויסגערעכנט יעצט די קינדער פון יעקב, גייט מען אויס אויך רעכענען די קינדער פון עשו, וואס ער איז די טאטע פונעם פאלק אדום. ואלה תולדות עשו, הוא אדום, ער איז די טאטע פון אדום, ואלה תולדות עשו הוא אדום. עשו לקח את נשיו מבנות כנען. עשו האט גענומען זיינע ווייבער פון בנות כנען, את עדה בת אלון, החתי, ואת אהליבמה בת ענה, בת צבעון החוי. עשו נשא ית נשיו מבנות כנען, ית עדה בת אלון כי חטאה, וית אהליבמה בת ענה בת צבעון חיואה. ואת בשמת בת ישמעאל, אחות נביות, וית בשמת בת ישמעאל אחות נביות, ותלד עדה לעשו, און עדה האט געבוירן פאר עשו, את אליפז, דער אליפז, דער famous אליפז וואס האט כמעט געוואלט הרג'נען יעקב. און בשמת ילדה את רעואל, בשמת האט געבוירן דעם רעואל, וילדת עדה לעשו ית אליפז, און בשמת ילדת ית ראול, ראול אין קאסטרא, דארטן אין פידעל קאסטרא'ס ברודער געהייסן ראול, רעואל. ואהליבמה ילדה את יעוש, אהליבמה האט געבוירן דעם יעוש, ואת יעלם ואת קורח. אלה בני עשו אשר ילדו לו בארץ כנען. ואהליבמה ילדת ית יעוש ואת יעלם ואת קורח, אלה בני עשו אשר ילדו לו בארץ כנען. ויקח עשו, און עשו האט גענומען את נשיו זיינע ווייבער, ואת בניו זיינע קינדער, ואת בנותיו זיינע טעכטער, ואת כל נפשו ביתו, ואת מקנהו און זיין פי, ואת כל בהמתו זיין בהמות, ואת כל קנינו זיין גאנצע פארמעגן אשר רכש בארץ כנען, וואס ער האט פארמעגט דארטן און וואס געמאכט אין ארץ כנען, וילך, און ער איז געגאנגען אל ארץ, צו זיין לאנד, דארט אין ארץ שעיר, מפני יעקב אחיו, וועגן זיין ברודער יעקב. וואס איז געווען זיין ברודער יעקב? אין די נעקסטע פסוק שטיין, ודבר עשו וית נשו וית בנו וית בנותיו וית כל נפשו ביתו, וית גסו וית כל בעירו וית כל קניונו דער קניו בארץ כנען, ואז לארח אחרים מקודם יעקב אחיו. כי היו רכושם רב משבת יחדיו, זייער פארמעגן איז געווארן זייער אסאך און עס איז געווען שווער צו זיצן צוזאמען, ולא יכלו ארץ מגוריהם, זיי האבן נישט געקענט דארטן זיין צוזאמען אין דער פלאץ דארטן איז געווען חברון, ווי זיי האבן געוואוינט, לא שש אותם מקניהם, ווייל עס איז געווען אזוי פיל שעף מיט לעמעלעך מיט אלע זאכן, עס איז נישט געווען גענוג פאשע פאר ביידנס בהמות, הרי הוה קניינא סגי מלמייסף כחדא ולא יחלץ ארי תותות אביסיון, וסבורו יסון מקודם גזען. וישב עשו בהר שעיר עשו הוא אדום, און עשו האט זיך באזעצט דארט אין הר שעיר. עשיו היא אדום, עשיו איז דער טאטע פון אדום. ואלה תולדות עשיו אבי אדום בהר שעיר, ואילן תולדות עשיו אבי אדום דמוי מתיר דשעיר. אלה שמות בני עשיו, אליפז בן עדה אשת עשיו, רעואל בן בשמת אשת עשיו, אילן שמות בני עשיו אליפז בר עדה אתת עשיו, רעואל בר בשמת אתת עשיו, ויהי בני אליפז, און די קינדער פון אליפז געווען תימן, אומר, צפו, וגעתם, וקנז, והוה בני אליפז תימן אשר מוצא וגעתם וקנז, ותמנע, און געדענקט תמנע האבן מיר געהאט אין די אין די משנה די סימן פון די פינף קרבנות וואס מ'דארף לאזן אויסשטייען, ו ו ת מ נ א, פון דא קומט די סימן, ותמנע, די סימן איז פון דא, ותמנע היתה פילגש, תמנע איז געווען די פילגש לאליפז בן עשיו, ותלד לאליפז את עמלק, דער פילגש האט געבוירן דעם famous עמלק, אלה בני עדה אשת עשיו, ותמנע הוה לוחמתו לאליפז בן עשיו, ויולדת לאליפז את עמלק, אלו בני עדה אתת עשיו. ואלה בני רעואל, רעואל, דאס זענען די קינדער פון רעואל, נחת, עשיו זיידע, עשיו האט געהאט איין ווייב יהודית, א טאכטער נח, א זון נח, נחת, פון דא זעט מען אז די נאמען נישט אינגאנצן אלעס. וזרח, זרח, זרח, עשיו'אוויטש, קום שוין אהער, שמה און מיזו, אלה היו, מיזו איז געווען מער א Japanese מיין איך, מיזו, ווייס נישט וויאזוי, ואלה היו בני בשמת, אשת עשיו. ואלה בני לנחת וזרח שמה, מיזו, אילן הוה בני בשמת אשת עשיו, ואלה היו בני אהליבמה, בת ענה, בת צבעון אשת עשיו, ותלד לעשיו את יעוש, ואת יעלם ואת קרח. ואילן הוה בת אהליבמה בת ענה בת צבעון אשת עשיו, ותלד לעשיו את יעוש ואת יעלם ואת קרח. אלה אלופי בני עשיו. דאס זענען די קינדער פון אלוף, די די פאמיליע הויפטן, די הויפטן פון די קינדער פון עשיו, בני אליפז, בכור, די קינדער פון אליפז איז געווען די בכור פון עשיו, בכור עשיו, אלוף תימן, אלוף אומר, אלוף צפו, אלוף קנז. אילן רב רביה בני עשיו בני אליפז בכור דעשיו בני רבי תמר רבי עמרם רבי צפו רבי קנז. אלוף קורח, אלוף געתם, אלוף עמלק, אלוף אליפי, אלוף, אלה אלופי אליפז. אלופי אליפז, די ערשטע נאמען די לעצטע נאמען אלופי אליפז, בארץ אדום אלה בני עדה, רבו קורח רבו געתם רבו עמלק, אילן רב רב אליפז בארץ אדום אילן בני אדום, ואלה בני רעואל בן עשיו, דאס איז געווען די קינדער פון רעואל בן עשיו אלוף נחת אלוף זרח אלוף שמה אלוף מיזה ואלה אלופי רעואל בארץ אדום, אלה בני בשמת אשת עשיו, ואילן בני רעואל בר עשיו רבו נחת רבו זרח רבו שמה רבו מיזה, אילן רב רבי רעואל בארץ אדום, ס'איז געווען די אדומישע רעבעס. אילן בני בשמת אשת עשיו. ואלה בני אהליבמה אשת עשיו אלוף יעוש, אלוף יעלם, אלוף קרח, אלוף אלופי אהליבמה, בת ענה אשת עשיו, ואילן בני אהליבמה אשת עשיו, רב יעוש, רב יעלם, רב קרח, אילן רב רבי אהליבמה בת ענה אשת עשיו. אלה בני עשיו, דאס זענען די קינדער פון עשיו, ואלה אלופיהם, דאס איז זייערע רעבעס, היא אדום, דאס זענען די אדומישע, אילן בני עשיו, אילן רב רב רביהן, היא אדום. שווי, יעצט גייען מיר רעדן דא, דער רמב"ן זאגט פארוואס קומט אריין דא די זאך וואס מ'גייט יעצט זאגן, מ'גייט זען ווער איז געווען די שעיר החורי, עשיו איז אריינגעקומען צו שעיר, איז שוין געווען דארטן געוואוינט די חורים, שעיר החורי, דא גייט מען אראפלייגן ווי powerful די שעיר החורי איז געווען, און עשיו האט זיי איבערגענומען. אלה בני שעיר החורי יושבי הארץ לוטן ושובל וצבעון וענה. החורי איז טייטש אז זיי האבן געקענט שמעקן די ערד, זיי האבן געהאט אזעלכע מורא'דיג sensitive, זיי האבן געוואוסט פונקטליך ווי די די nutrition פון די ערד. אלה בני שעיר החורי יתבי ארעא לוטן ושובל, שובל, וצבעון וענה, ודישון ועצר ודישן, ודישן אלה אלופי חורי בני שעיר בארץ אדום, ודישן ועצר ודישן אלה חברי חורי בני שעיר בארץ אדום, ויהי בני לוטן, חורי, והימם, ואחות לוטן, תמנע. שוועסטער פון לוטן געווען תמנע, געדענקסט די תמנע פון פריער? יא. והוה בני לוטן חורי והימם ואחות לוטן תמנע, ואלה בני שובל, עלוון ומנחת ועיבל שפו ואונם, ואלה בני שובל עלוון ומנחת ועיבל שפו ואונם, ואלה בני צבעון, די קינדער פון צבעון געווען ואיה וענה, היא ענה אשר מצא את הימים במדבר, ער האט געטראפן די ריזן, אדער די אנדערע פשט איז געווען די וואס ער האט געטראפן וואס ער האט invented צו נעמען בהמה מיט נאך א בהמה צו create ן א נייע בהמה, די. אה, די לאנגע דא? וועלכע? די הארנען center? כ'ווייס נישט, קען זיין. ער רעדט פון אינטערעסאנטע מינע, אז מ'האט גענומען א פערד מיט א אייזל, איך ווייס נישט, די unicorn? כ'ווייס נישט אויב עס איז עכט, but כ'ווייס נישט אויב עס איז געווען unicorn, but ס'איז געווען עפעס א חיה וואס האט געמאכט צוזאמען די צוויי חברה בדרך כלאיים. בראותו את החמורים לצבעון אביו ווען ער האט געפאשעט פאר זיין דאס האט ער געווען busy מיט די שידוכים דארטן. ואילן בני צבעון ואיה וענה הוא ענות ואשכח יסגא בריה במדבר, כד הוה רעי יסג חמוריה, תרגום זאגט יסגא יסגא בריה במדבר, די גבורים דארטן די ריזן אין מדבר. כדאי רב רב יסכם אריין צו מנבוי ואלה בני אונו דישון ולבימו בס אנו ואילן בני אנו דישון ולבימו בס אנו ואלה בני דישון חמדן ואשבן ויסר נחרם ואילן בני דישון חמדן ואשבן ויסר נחרם אלה בני אייצר בילן וזאבן ואקן אלה בני ציר בילן וזאבן ואקן. עס sound יעצט ווי איך דענק ביי דער סידי פיעלד האט דאס קליינע רבי זיך אמר דער בית דער רבי ישראל האט גערעדט דארטן קעגן די אינטערנעט, ער האט געזאגט עפעס און זיין זון האט עס איבערגעזאגט, דאס איז געווען איבערגעטייטשט פון אידיש צו אידיש, אזוי sound עס יעצט ווען איך זאג די לשון קודש אין אראמיש, אלה בני דישון עץ וארם, אלה בני דישון עץ וארם, אלה אלופי החורי, אלופי לוטן, אלופי שובל, אלוף צבעון, אלוף ענו, אילן רב רב החורי, רב לוטן, רב שובל, רב צבעון, רב ענו, אלוף דישון, אלוף עצר, אלוף דישון, אלה אלופי החורי, אלופיים בארץ עשיר, רבו דישון, רבו עצר, רבו דישון, אילן רב רב החורי, אילן רב רב בני בארץ עשיר. יעצט גייט דער פסוק אנהויבן צו זאגן וועגן די קעניגן וואס האבן געקעניגט אין לאנד פון אדום נאך פאר פאר לפני מלך מלך לבני ישראל, פאר ס'איז געווען א קעניג בני ישראל, שטעלן זיך שוין אלע אויף דעם, מ'רעדט דא פון וואס? פון נאך די משה רבינו ביז די ערשטע קעניג? ניין. אויב ס'דא וואס זאגן אז יא, ס'איז מיט רוח הקודש געשריבן געווארן, אלע קעניגן וואס גייען קעניגן, אזוי ווי איינער וואס זאגט, און די נעקסטע פרעזידענט גייט זיין דזשעי די, און די נעקסטע פרעזידענט גייט זיין איוואנקע, און נאך די פרעזידענט, יעדער איינער, מ'זאגט שוין פאראויס, אזוי איז דא איין מדרש, און נאכדעם איז דא וואס זאגן אז דער רמבן זאגט אז דאס מיינט צו זאגן פאר משה רבינו, וואס משה רבינו ווערט אנגערופן דער מלך ישראל, ס'טייטש פאר משה האט געקעניגט אויף די אידן, ביז דעמאלטס איז געווען. און די אריזל זאגט אז דא ליגט באהאלטן מורא'דיגע זאכן. די אייבערשטער פאר ער האט באשאפן די וועלט, האט ער באשאפן אסאך וועלטן, בונה עולם און מחריבן. און ווען ער האט באשאפן די וועלט און האט חרוב געמאכט די וועלט, איז אסאך ניצוצות ארום געגאנגען, און די ניצוצות איז אונזער דזשאב איז אויפצו pick ן די אלע ניצוצות און מאכן תיקונים, אונז זעמיר שוין די עולם התיקון, אלע פאר דעם איז געווען עולם התוהו, און עולם התוהו איז געווען די אלע מלכים וואס זענען געווען דעמאלטס קעניגן, מען רופט זיי אן נעמען but יעדע נאמען ליגט אין דעם אסאך סודות באהאלטן, ווי אלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום, און די זענען די קעניג וואס האבן געקעניגט אין ארץ אדום לפני מלך, לפני מלך מלך לבני ישראל, ואלה מלכי די די מלכים ארץ אדום, קדם ימלך מלכו לבני ישראל. excuse me. וימלך באדום אין צעקער וואו אוי בונה למחריבה ניצוצות הקדושים וימלך באדום בלע בן בעור ושם עירו דינהבה און מלך באדום בני בלע ושם קרתי' פון ווי ער געקומען איז געווען דינהבה וימת בלע וימלך תחתיו און דעם האט געקעניגט נישט זיין זון נאר איינער אנדערש יובב בן זרח פון ווי מבצרה בצרה אין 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 איראק איז דא א שטאט וואס הייסט בסרה, ווייסט אויב עס קומט פון דארט, און מ'איז בולאי מלאכתך תהוי יובב בר זרח מבצרה, וימת יובב וימלך תחתיו חישם מארץ התימני, און מ'איז יובב מלאכתך תהוי חישם מערה דרומו, פון דרום זייט, וימת חישם וימלך תחתיו הדד בן בדד, המכה את בניין, ladies and gentlemen, please welcome הדד בן בדד! טן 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 טן, בשדה מואב ושם עירו אביס. און מסחי שם אמרו תלוי הדד בד בדד, אה, ס'איז נאך בעסער פון דעם, הדד בד בדד, הדד ב, הדד בד בדד, מוז ארויסקומען א ניגון מיט דעם, האלא. הדד בד, ברעכט אן, come on, הדד בד בדד. וקטל יס מדיוני וחקלי מואב, ושם קרתי אביס. בריך. בריך, נישט ביירעך. נישט ביירעך, יא. וימת חדד, הדד, און הדד איז געשטארבן וימלך תחתיו סמלו ממסרייקו. און מות הדד ומלך תחתיו סמלו ממסרייקו. וימת סמלו וימלך תחתיו שאול מרחובות הנהר. או, דאס sound שוין יא עפעס א היימישע, ניין? ווער איז דער שאול מרחובות הנהר? שאול, ר' שאול. און מות סמלו ומלך תחתיו שאול מרחובות דל פרס. וימת שאול, און שאול איז געשטארבן וימלך תחתיו בעל חנן בן עכבור. ער איז א מייז, א מייזעוויטש, מייזעזאוויטש, א זון פון א מייז. ס'דא וואס זאגן אז ער האט געמוזט אנטלויפן א גאנצן צייט, און וועגן דעם האט מען זיך באהאלטן אין די מייז לעכער. און מות שאול מלאכת תועה בעל חנן בר עכבור. וימת בעל חנן בן עכבור וימלך תחתיו הדד, הדר, ושם עירו פאי, ושם אשתו מהבתה, בת מטרד, בת מי זהב, זי איז געווען א גאלדשמיד, א goldsmith. געווען א גרויסע עושר, האט מען עס גערופן מי זהב. און מות בעל חנן בר עכבור מלאכת תועה הדר ושם כתר פאי ושם איצא מהבתה בת מטרד בת צרבה מהבה. ויעלה שמות, און זיי נעמען אליף העשו ומשפחותם, נעמען כמותם ושמותם, אלף תמנע, אלף לאלבו, אלף יששת, ואילן, דאס זענען שמות רב רבי עשו לסדר, יעשיין, עשרים, שמוסיין, רבא תמנע, רבא אלבו, רבא יששת, אלף אהלבימו, אלף אילו, אלף פינון, רבא אהלבימו, רבא אילו, רבא פינון, אלף כנז, אלף תימן, אלף מבצר, רבא כנז, רבא תימן, רבא מבצר, אלף מגדיאל, אלף איירם, אלה אלופי אדום למושבותם בארץ אחזותם, דאס זענען די אלופי אדום צו זייער באזעץ, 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 זיי האבן זיך באזעצט בארץ אחוזתם אין די לאנד פון זייער ארבטייל, הוא עשיו, דאס איז דער עשיו אבי אדום, דער פאטער פון אדום, רבה מגדיאל, רבה עירם, אילן רב אדום למסזוניין, בערי אחסנתון, הוא עשיו אביהן דא דוי דו מ וויי. און וואו משיח בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, רעדט מען פון דעם הר עשיו. 55 מינוט, וואס? קליטה איז די סימן. די סימן איז קליטה. האסט קליטה? וועגן שמעון לוי. עס איז קאטוילע, קאטילע איז ער. יא. קיפן אין דאלט 154 פסוקים. Wow. פוי פוי פוי. ווי נעמט שטייט דריי פייס. חסלס פרשת וישלח מגדיאל זאגט רש"י, היא רוימי, דאס איז רוים. אז עס איז שוין די רוימען, די רוימישע זיידע איז שוין געבוירן געווארן דעמאלטס. יעצט גייען מיר גיין צו די משנה. ביז יעצט האבן מיר געענדיגט די השלמת הפרשה, און יעצט הייבט זיך אן די חק לישראל פון פרייטאג יום שישי, משניות מקוואות פרק ח'. לעילוי נשמת מיין ברודער, מיין טייערע ברודער ר' שלום ברוך יהודה בן ר' יוסף יחיאל מיכל. ארץ ישראל טהורה, דאס האב איך דווקא געזאגט לעילוי נשמתו. ארץ ישראל איז ריין. זאגט דער ברטנורא אפילו א ירש הכותים בתוך, אפילו עס איז געווען דארטן כותים, טמא'נע כותים, שלא גזרו טומאה אלא ארץ העמים מחוץ לארץ, ארץ ישראל איז ריין. ומקוואותיה טהורים, און אירע מקוואות, אירע קוועלער, אירע זענען ריין. מקוואות העמים שבחוץ לארץ, די מקוואות פון דרויסן, פון חוץ לארץ, כשרים לבעלי קריין, דאס הייסט א בעל קרי איז כשר פאר זיי, ווייל א בעל קרי דארף נישט האבן קיין 40 סאה, any pool, any פלאץ וואס האט וואסער, דאס קען מען אריינגיין. אפילו נתמלאין בכולן, אפילו עס איז געווארן אנגעפילט מיט א, וויאזוי? דורך א וואסער, מיט געשעפטע וואסער, מעג מען, שבארץ ישראל, שחוץ למבטח, די וואסערן פון ארץ ישראל וואס אינדרויסן פון געגנט, כשרים זענען כשר אף לנידות. מלפנים, און אינעווייניג מן המבטח, כשרים לבעלי קריין. פארוואס? ווייל כ'האב מורא די וואס זענען אינעווייניג האט מען אריינגעלייגט אין אנדערע וואסער, אנדערע וואסער נעמט זיי יעצט פסול פאר בעלי נידות, אבער פאר בעלי קריים מעג מען. ופסולין לכל הטמאים, עס איז פסול פאר אלע וואס זענען טמא וואס דארפן האבן א געהעריגע מקווה. רבי אליעזר אומר הקרובים לעיר, די זענען נאנט צום שטאט, ולדרך און צום וועג, טמאים מפני הכביסה, כ'האב מורא דארט וואשט מען וועש, און ס'גייט אריין די detergent דארטן, און מ'לייגט אריין אנדערע וואסערן, און מ'לייגט אריין טמא'נע, והרחוקים, אבער די זענען ווייט, אין די אין די אין די וועלדער, טהורים זענען טהור. משנה בית, אלו בעלי קריין שצריכין טבילה. דאס זענען די בעלי קריין וואס זענען וואס דארפן האבן טבילה. ס'טייטש אזוי, דארף מען אויך מסביר זיין אביסל מיט א משל, פאר די וואס הערן עס אויס און זענען אנדערע ages. Basically, אזוי ווי א קאר, ווען איינער וואס טוט, ווער טוט cars דא? קיינער נישט? איינער וואס ווייסט ווען ס'קומט זומער, דו זעסט דיין קאר און ס' leak ט עפעס ארויס פון די קאר. וואס איז דאס? מ'ווערט דערשראקן, וואס גייט דא פאר? איז ס'איז דא identification, לויט די texture, לויט די color, יא? לויט די שמעק. So, so לויט דעם קען מען זען צו דאס איז די AC, ס'איז plain וואסער, צו דאס איז motor oil, ס'איז dangerous, צו דאס איז engine oil, צו ס'איז washer fluid. Washer fluid איז גארנישט געשען. אפשר איז דא א לאך אין די washer, מ'דארף עס אנפילן. ס'איז גארנישט געשען. So, די אלע זאכן קען מען identify ען לויט וויאזוי די consistency, לויט די liquid. די זעלבע זאך איז א מענטש איז אויך באשאפן געווארן מיט אלע מיני liquids, אלע מיני bodily fluids. א מענטש האט טרערן, א מענטש האט שפייען, א מענטש האט בלוט, א מענטש האט שוויץ, אלע מיני אופנים וכו' וכו', און יעדע זאך קען מען דערקענען לויט די consistency, לויט די coloring, און לויט די, און לויט די וכו' וכו'. So, וויאזוי קען מען identify ען, למשל אמאל איז געווען א זב, א זבה, א נידה, א אלע די מיני טומאות, וויאזוי דערקען מען? איז דא וועגן וויאזוי מען קען עס סימנים, וויאזוי מען קען עס די texture און אלע זאכן. ראה מים חלוקים או עכורים, עס איז גלאטע או עכורים משמעית בתחילה טהור, אויב ס'איז אין די beginning, דאס טייטש איז טהור. באמצע וסוף טמא. מתחילה ועד סוף טהור, לבנים ונמשכים, ס'איז די מין texture און ס'איז אזוי, טמא איז טמא. רבי יוסי אומר לבנים כעכורים. זאגט די משנה ג', המטיל טיפין עבות מתוך האמה, ס'איז נאר, ס'איז טראפעלעך, טמא איז טמא. דברי רבי אלעזר חסמא. המהרהר בלילה, ער האט געטראכט פארן גיין שלאפן, ואמר המצא בשרי חם, טמא, הפולט את זרעו ביום השלישי, expire ט עס שוין, expire ט די טומאה, ווייל שוין נאך 3 טעג, טהורה, איז שוין טהור, דברי רבי אלעזר בן עזריה. רבי ישמעאל אומר פעמים שהן ארבע עונות, אמאל איז עס פיר, אזוי ווי מ'זאגט פיר seasons וואס ס'נעמט ס'זאל ווערן טהור, פעמים שם חמש, פעמים שם שש, און מ'לערנט עס ארויס פון ווען מ'האט געהייסן די אידן זאלן זיין דריי טעג, הכיני זאלסטו זיין דריי טעג ריין, ווענדט זיך ווען ס'איז געווען, אויב ס'איז געווען דאנערשטאג, און ס'איז מיין איך האט מען געווארט דאנערשטאג נאכט, פרייטאג, פרייטאג צופרי, שבת, ס'ווענדט זיך דריי, פיר, פינף אדער זעקס, רבי עקיבא אומר לעולם חמש אייביג פינף. משנה ד', נכרית, שפלתה שכבת זרע מישראל, א גוי'אישע פרוי וואס זי איז ארויסגעקומען פון איר אידישע וואס זי האט געהאט איבער איר טמאה, איז טמא ווייל א אידישע איז מטמא, בת ישראל שפלתה שכבת זרע מנכרי טהורה, ווייל א גוי'אישע איז נישט האט נישט קיין דין טומאה אין תורה. האישה ששמשה בביתה וירדה וטבלה ולא כיבדה את הבית כאילו לא טבלה. טאמער זי איז נישט אויסגע clean ט, זי מוז זיין clean. בעל קרי שטבל ולא הטיל את המים, און ער האט נישט נישט מבטל געווען די מים, איז כשיטיל את המים טמא. רבי יוסי אומר בחולי ובזקן טמא, אבער בילד ובבריא, א יונגע מענטש, א געזונטע מענטש, איז אלעס, איינמאל ער clean ט זיין סיסטעם איז זיין סיסטעם קליין, ס'בלייבט נישט איבער גארנישט דארטן, טהור איז טהור. משנה ה', נידה שנתנה מעות בפיה, ווען זי איז געגאנגען טובל'ן, וירדה וטבלה, זי האט געהאט אינעם מויל געלט, טהורה מטומאתה, אבל טמאה היא אגב אורחא. עס איז דא א דין פון חציצה, ווען מען גייט אריין דארף מען זיין completely clean און אראפגיין, נתנה שערה בפיה, קפצה ידה, קרצה שפתותיה, כאילו לא טבלה, זי איז געווען tight איר אדער איר האר איז געווען צוגעקניפט ווייל דאס ממילא איז נישט קענען צוקומען די וואסער איבעראל. basically די וואסער מוז קענען צוקומען איבעראל. האוחז באדם ובכלים ומטבילם, טאמער איינער האט אנגעכאפט אין א מענטש אדער אין כלים און ער טובל'ט זיך טמאים, ואם הדיח את ידו במים, טאמער האט אויסגעשעפט די מויל מיט וואסער, טהור מיט טהור. רבי שמעון אומר ירפה, ער זאל עס לאזן loose, כדי שיבואו בהם מים אז וואסער זאל קענען צוקומען, בית הסתרים, פלעצער ווי ס'איז ווי מ'קען נישט צוקומען, בית הקמטים וואס איז איינגעקנייטשט, אינם צריכין שיבואו בהם מים, דארף מען נישט וואסער צוקומען דארטן. זאגט די גמרא, תנו רבנן, די רבנן געלערנט, כהן שוטה מטבילין אותו, א כהן וואס האט נישט קיין שכל, אבער איז א כהן, ער וויל עסן תרומה, איז מטבילין אותו, מאכט זיכער ער טובל'ט זיך, מאכילין אותו תרומה, מען געבט לאזט אים עסן תרומה, לערב ביינאכט. משמרין אותו, און מען היט אפ שלא יישן ער זאל נישט איינשלאפן ווייל כ'האב מורא אז ער וועט איינשלאפן וועט ער זיין א בעל קרי און דעמאלטס איז שוין נישט קיין עסן. ישן, טאמער איז ער איינגעשלאפן טמא איז ער שוין צוריק טמא. לא ישן אויב ער איז נישט איינגעשלאפן טהור, נעמט מען אויס טהור. רבי אליעזר בן פסודיג אומר, לאז אים שלאפן, נאר עושין לו כיס של עור, מען האט געמאכט א special אזא מין וועש פון פון לעדער, אזוי זאל מען קענען דערקענען אויב ס'איז געווען עפעס א קרי. אמרו לו, כל שכן שמביא לידי חימום, וואס רעדסטו, לייגסט לעדער דארט, וואס האסטו געטון דא? אמר להם, לדבריכם, אויב לויט ענק שוטה אין לו תקנה, דעמאלטס האט ער נישט קיין תקנה. אמרו לו, לדברינו, האבן מיר א קלארע סיסטעם, ישן שלאפט ער טמא, לא ישן טהור. לדבריך, שמא יראה טיפה כחרדל ותבלע בכיס, וואס טאמער ס'איז absorbed געווארן אין א פיצי קליין אזוי ווי א mustard קערל. תנא משום רבי אלעזר אמרו, עושין לו כיס של מתכת, האט מען גענומען און געמאכט פון אים בלעכענע הויזן. דאס מען טוט אין משפטים, האט מען אמאל געטון אזוי האט מען געקענט דערקענען און זען. אבער די פשוט שטייט דא איז plain אז מען האט געזען צו ער שלאפט צו ער שלאפט נישט. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, בשלח מ ז עמוד א', השם ילחם לכם ואתם תחרישון, לאז דער אייבערשטער, ער וועט שוין לוחם זיין פאר ענק, און עטס זאלט שווייגן. וואס? השם ילחם לכם ואתם תחרישון. דער רב אבא פסח, רב אבא האט אנגעהויבן אזוי, אם תשב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קדשי. זאגט די הייליגע זוהר זכאין אין ישראל, וואויל זענען די אידן די קודשא בריך הוא ושרוי בהון. וואס דער אייבערשטער וויל זיין איז דווקא בהי, מען וויל מקשר זיין, דער אייבערשטער וויל זיך connect ן מיט זיי, מכל שאר עממין דעלמא, מער פון אלע פעלקער פון דער וועלט, און מגוי רחמיסא, און וועגן זייער, און וועגן זייער ליבשאפט, דלהון קרוב לון לגבי האט ער זיי מקרב געווען זיי, ויהב לון אורייתא, און האט זיי געגעבן די הייליגע תורה, ויהב לון שבת, און האט זיי געגעבן שבת, די קדישא וואס איז הייליג מכל שאר ימים, הייליגער ווי אלע אנדערע טעג אין די וואך, מנוח מכולא, און דאס האט ער געגעבן אזא מין מנוחה וחדוה דכולא און אזא מין שמחה, מנוחה ושמחה אוי ליהודים, ושקל שבת, און שבת וועגט איבער לקבל אורייתא כולא קעגן די גאנצע תורה, און מאן דנטר שבת ווער עס היט שבת, כאילו נטר אורייתא כולא, כאילו ער האט אפגעהיטן דאס גאנצע תורה, וקראת לשבת עונג, אזוי ווי ס'שטייט איז אנגערופן שבת. עונג, וואס הייסט עונג? עניגו דכולא, דאס איז אזא מין תענוג פון די גאנצע תענוג, אז סיי עניגה דנפשא, סיי א עונג פאר די זעהל, וגוף און אויך פאר די גוף enjoy ט עס, עניגה איז enjoying, און עונג איז enjoy, עניגה דעלאין, דאס איז א תענוג וואס איז spiritual pleasure וואס בלייבט פאר אייביג פון אויבן, ותתאין, און אויך פאר די אונטן. Beautiful, אמת? זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות שבת, תבשיל חי שלא בישל כלל, רויע תבשיל וואס בכלל נישט געבאקן, געקאכט, או שבישל כל צרכו מיט סתם געווער אלע, מותר לשהותו על גבי האש מעג מען עס לאזן אויפן פייער, בין בקירה וקיפח בין בטעם, וכן תבשיל שבישל ולא בישל כל צרכו, א געקעכט וואס איז געקאכט געווארן אבער עס איז נישט געווארן אינגאנצן, אויב בישל כל צרכו מיט סתם געווער אם השליך תוך אבר חי סמוך בין השמשות, נעשה הכל כתבשיל חי. אויב מען לייגט ביי די שמות א רויע שטיקל און מיט א לשון של אש מעג מען עס לייגן מעג מען עס לאזן אויפן פייער אף בשל הגרוב ולא קיצר ווען שכבר הסיח דעתו ממנו ואין בו לחתות בכחלים סעיף בית כל תבשיל שאסור לשהותו אם עבר ושיעור עושה אסור לאכול עד מוצאי שבת ביז מוצאי שבת ימתין און זאל ווארטן בכדי שיעשו אזוי לאנג ווי ס'נעמט ס'זאל געטון ווערן ואם שכחה ווען מ'האט פארגעסן אם תבשיל שלא בישל כל צרכו הוא אסור עד מוצאי שבת ואם תבשיל שבישל כל צרכו הוא אם צמא ויפה לו מותר לאכול מיד בשבת. סעיף ג' כל שמותר לשהות על גבי האש, ושנתנו אותו בשבת אסור להחזיר למקומו, ואין מחזירין לעולם אלא על גבי הקירה גריפה או מכסה, או בקירה וקיפח שהסכים בקש וגבו, והיא שלא הניח הגדירה על גבי הגדירה, אבל אויב האט מען שהניח על גבי קרקע לייגט אויף די ערד, אין מחזיר אותו, קען מען שוין נישט צוריק לייגן, אפילו על גבי קיר גריפה או מחיצה, אין מחזירין לתנור קען נישט לייגן אין אויוון ולא קיפח שהסכים בגפת או בעצם, ואף על פי שגרף או כיסה, מפני שהבלן ווייל זייער היץ חם ביותר איז זייער הייס, כל שכן וכל שאין מחזירין עליו אין סומכין לו בשבת. אין יעדע פאל וואס מ'טאר נישט ארויפשטעלן שבת די טאפ אויף אויבן איבער די קירה, טאר מען עס אויך נישט אוועקשטעלן און אנשפארן שבת אין די זייט פון די קירה. זאגט די הייליגע מוסר סדר דרך, מי שרצונו ווער ס'וויל לקבל עבודת השם יתברך, צו מקבל זיין דעם עבודה פון הייליגן באשעפער, יבדל מפני אדם, לאז דיך נישט לאזן distract ן פון קיין מענטשן, ואמרי זיי זאגן, אין רפואה מחנינה, ס'נישטא קיין בעסערע היילונג פאר די מענטש, ווי צו טון טובות צו אנדערע מענטשן, there is no greater thing in the world צו טון א טובה פאר א צווייטן, ס'איז נישטא קיין בעסערע רפואה פאר א מענטש וואס healing, טו גוטס צו אנדערע מענטשן איז healing, ואין מטמון, ס'איז נישטא קיין טייערע באהאלטענע אוצר, כמטמון החכמה, ווי די חכמה וואס איז באהאלטן, וואס איז די חכמה קען מען נישט באקומען פאר קיין פרייז, עס איז די highest highest prize וואס דו קענסט באקומען, איז די חכמה פון די תורה, ואין ממון, און ווילסט האבן געלט, נישט קיין בעסערע געלט אין די וועלט כממון הדעת, ווי knowledge. Knowledge איז איז די biggest currency. ואין רע, און ס'איז נישטא קיין גרעסערע שלעכטס כרע הטיפשות, ווי די שלעכטס פון נארישקייט. דאס איז דאך גרעסטע, די stupidity איז דאך די גרעסטע שלעכטס. ואין יחוס, וואס האבן יחוס? נישטא קיין בעסערע יחוס כיחוס הנאמן, ווי א מענטש וואס איז באגלייבט. ער האט, ער איז, ער trust. ואין מנוחה, וואס איז מנוחה? נישטא אזא מנוחה, כעזבון התאווה. איינער לאזט איבער די תאוות, איז דאך אזא מנוחה. דארף נישט מורא האבן מ'גייט אים כאפן, מ'דארף נישט מורא האבן אז ער גייט, ס'איז מנוחה, אויך ס'נעמט אוועק די גאנצע מח, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ער ווערט צו, ווייל איינער וואס לויפט נאך די תאוות איז פונקט פארקערט ווי רואיג, ער קען נישט זיין געווען, ער chase ט א גאנצע צייט, און ווען ער האט עס שוין דארף ער נאך בעסער, נאך מער, נאך, ואין מעשים אלא במחשבה זכה, נישטא א זאך וואס זיין אזוי גוט ווי א מענטש וואס האט ריינע מחשבות, נישטא קיין גרעסערע דערהויבענע זאך. מחשבות טובות, איי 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 איי. ואין צדקה גדולה, ס'איז נישט קיין גרעסערע צדקה מאהבת יסורים. א מענטש וואס האט יסורים, חס ושלום זאל קיינער נישט האבן, but איינער וואס האט עס, און ער האט עס ליב, עס מיינט צו זאגן, ער איז, ער איז, הא. ואין חטאת גדולה מהתאווה, נישטא קיין גרעסערע זינד ווי די תאווה, ווייל דאס קען צוברענגען צו אלע עבירות. ולא חולי מן הדאגה, נישטא קיין גרעסערע קראנקהייט ווי זארגן, וואס זארגסט דיך? ולא עבודה זכה מאהבה, נישטא קיין ריינערע וועג פון דינען דעם אייבערשטן ווי ווען מען דינט עס מיט love. ולא פרישות טובה מהסיפוק, נישטא קיין בעסערע אפשיידונג פון די וועלט זאכן ווי דער מענטש וואס באגנוגט זיך מיט וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן. ולא שמירה, עס איז נישטא א בעסערע שמירה, חזקה, א שטערקערע שמירה מהשתיקה, פון שווייגן, מ'דארף watch ן וואס מען רעדט, אז מען רעדט נישט קיינעם, מען טשעפעט נישט קיינעם, ווערט מען אפגעהיטן, און מען דארף watch ן, דאס איז די גרעסטע שמירה, אז מען רעדט נישט קיינעם. ולא עניות גדול מהחמדה, נישטא קיין גרעסערע ארעמקייט פאר די מענטש וואס גליסט צו אלעס, ווייל שטענדיג פילט ער וואס פעלט אים. ולא חיים ערבים משמח בחלקו, נישטא קיין זיסערע לעבן ווי דער מענטש וואס פריידט זיך מיט וואס ער האט. אזוי איינער האט אמאל געזאגט פאר איינעם, ס'איז דא איינער וואס איז אזוי ארעם נעבעך, that all he got is money. נעבעך, נאר געלט, אלעס האט ער נישט גארנישט. אמר אחד, איינער האט אמאל געזאגט, הבושת סיבה לכל יושר, שעמען זיך ברענגט דעם מענטש די מערסטע ארנטליכקייט, דורכדעם וואס ער שעמט זיך. מיינט נישט א שעמעדיגע איינער וואס שעמט זיך אריינצוגיין און ארויסצוגיין, מיינט זיך ער שעמט זיך צו האט אזא ביישנים, דאס ברענגט אים צו צו ארנטליכקייט, אמרי, געזאגט, און ער זאגט נאך, כי הלכה דרך תוהו בדרכם, מענטשן האבן אמאל געגאנגען אין וועג און האבן געבלאנדזשעט, ראו לפרוש אחד במגדל, האבן געזען א פרומער מענטש שטייט אויף א טורעם, אמרו לו, האבן זיי געזאגט, הראינו דרך זה נלך, ווייז אונז וועלכע וועג זאלן מיר גיין, והראה בידו לשמים, האט ער געוויזן, דא אויף, גייטס ארויס, אז עטס האבן דא, עטס עטס נישט פארקריכן, אמר לו, ואיך, וויאזוי קומט מען אן דארטן? אמר להם, האט ער געזאגט פאר זיי, הכינו צידה לפני דרככם, גרייט זיך אן צידה לדרך, ולפי שיעור עמידתכם לעולם הבא, גרייט זיך אן תורה און מעשים טובים, און לויט וויפיל עסן עטס האטס, אזוי וועט ער קענען שטיין אין עולם הבא. וראו לבחור יפה תואר וכחש הבשר. נאך א מעשה געווען, מענטשן זענען געגאנגען אויפן וועג, זיי האבן געזען א יונגע שיינע מענטש, נאר געווען אויסגעמאגערט, שאלוהו על כחש בשרו, האט מען געפרעגט פארוואס ביסטו אזוי אויסגעמאגערט? און האט ער געזאגט טעמתי זה העולם, איך האב געטעסט די וועלט, ומצאתי מר כלענה, די וועלט איז ביטער ווי א זית. איז הבו. און די גאנצע געלט וכספו און די געלט כאבניו איז plain ווי שטיינער ס'איז גארנישט ווערט, ואני מביט לשמים ורואה ביז איך מיינע אויגן זענען אויף ערגעץ אנדערש, איך קוק אויף איין אויף די הויכע הימלען, ורואה אנשים יוליכון לגן עדן דארט זעה איך ווי מענטשן פירט מען אין גן עדן, ואחרים אין גיהנום אנדערע מענטשן לייגט מען גיהנום, ויראתי מאש השורף וחמורה פון חמורה פון פייער וואס ברענט, ממילא I focus on the baby. ברוך השם לעולם ולעולם אמן ואמן גוט שבת.